Lub no hab yog lub dhia hab, lub no yog lub dhia, lub no yog lub dhia mus hab. Qhov lub no yog lub ti ti mus los los, qhov no yog qhov tuaj, qhov no los yog qhov tuaj thiab, qhov no yog qhov pawj xab kiaus. Tab sis ib pliag zoj tej zaum yuav muab rau no xab kiaus a los hab, ces saum no ces yog kod thom hab, kod thom rau no qhov no yog pov mos txwv hab. Dhia qhov no zaum hab. Thab tim no tus tim no twb muaj ib tug neeg, tus dawb dawb ntawm na ua tua tus neeg ntawm koj. Qhov tod ne, Cas Ntiv tseem tua hauj li qub hab. Ces tsis noj li. Ua cas lub twg los lub tsis noj li. Noj tsis noj. Tseem yog lub qub, kuv nyob Cas Ntiv. Koj nyob zoo rau nej cov saib txhua leej txhua tus na yom, xws li hais tias hnub no kuv yuav mus tim kuv tus fan tsev hab thiab yuav mus thaij clip xab lom 1000 subscriber na yom. Yog li ntawd hnub no kuv kuj yuav keeb kuv tus fan na yom, thiab tias kom kuv yuav mus thab tua xab hoob ib nrog kuv tus fan na yom, ces kuv hais thaum kuv hais mas kuv yuav hais tias kuv yuav tua rab phom yaj USP, rab thaum yus tawm plaws mas yus yeej muaj ntawd hab. Tab sis mas qhov tseeb hab kuv kuj yuav hloov mus tua Desert Eagle los yog tias M500, kuv tus fan tsis paub txog cov phom na, yog tias rab twg yog ces rab ntawd yog xwb hab. Ces yog tias nws mas nws tua txhua txhua hom phom lawm hab. Thiab kuv hab, kuv yuav tua nws lub xov tooj thiab tua nws tus ID, ho nws tua kuv lub xov tooj thiab tua kuv tus ID hab. Yog li ntawd yuav zoo li cas hab, peb mus sib tso saib yom, lub sij hawm thaum kuv mus txog thiab yuav mus xab hoob na. Ok hab, thiab txog no qab na, pab kod like kod subscribe rau kuv thiab hab, thiaj li muaj kam las cai ua lwm clip hab. Ok, pais lawm hab. Koj nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus tab tom nkag los saib wb nyob rau zaum no thiab yom. Clip no wb kuj ua los mus xab lom 1000 subscriber nyob rau wb tshooj YouTube hab. Hnub no kuv kuj tuaj mus txog tim kuv tus fan lawm lub tsev yom, ces kuv kuj hu xov tooj rau kuv tus fan ces kom txhob mus dab tsi, kuv yuav tuaj mus thaij clip nrog nws xab lom wb tshooj YouTube 1000 subscriber hab. Ces xws li tias hnub no kuv kuj tsis xav laib content dab tsi hab, kuv kuj yuav los ua ib qho content kuv tus fan wb los mus tua xab hoob ib ib na hab. Ces yog tias leej twg swb yom, piv txwv tias yog kuv yog tus swb hab ces kuv yuav tsum mag lub ntawm no hab, tha ntsej muag kom dawb paug no, kom tag nrho kom dawb paug hab. Ho yog kuv tus fan swb hab, ces kuv yuav muab lub no tha kuv tus fan ntsej muag thiab hab. Kuv yuav muab lub no tha kom nws dawb paug kom tag nrho tej di ncauj liab liab no kom dawb paug kom tag nrho hab. Thiab qhov ntxiv hab, yog kuv tus fan yeej yom, kuv kuj tiav ib qho nyiaj no hab, tsis ntau yom, tab sis kuv kuj yuav rau ib daig, ib daig, ces kuv muab ib daig thiab, kuv muab ib daig nyiaj no rau nws thiab no hab. Tab sis muab tiag tiag nws tsis yog dag. Thiab maj no yuav los lib, yog kuv tus fan yuav lib kuv lub xov tooj hab, ho kuv yuav lib kuv tus fan lub hab, rau qhov kuv keej yom, ces nws lib lub ceev kuv lib lub qeeb thiab, lub no tsis tshua noj nab cos zoo thiab, tab sis mas kuv ib txwm tsis tau mus tua nws tus tav qhaj li thiab. Yog leej twg xav paub tias yuav lom zem npaum li cas los kuj sawv daws sib cog mus saib hab. Tos zoj hab, lub sij hawm thaum twg wb mus qhib rau hauv koob rau hab. Ok na hab, zaum no wb kuj ທຳການແຕ່ງຕົວ txav ntxiv ua ntej rau kuv tus fan ua ntej rau hab yom. ທຳການແຕ່ງຕົວ ແຕ່ງຕົວ nws yog poj niam hab, ces nws yuav tsum tua tus poj niam hab. Puas yog hab Cas Ntiv? Nws tua tus ntawm no, tua tus poj niam no hab. Zaum no ces kuv yuav mus qhia txog ການຫຼິ້ນບັນຊີ rau kuv tus fan rau hab. Qhia ການຫຼິ້ນ hais tias ຫຼິ້ນ li cas rau li cas hab. Yom, ກະຕິກາການຫຼິ້ນ na hab, kuv yuav tua xab phob rab, kuv yuav tua xab phob rab no nkaus nkaus xwb na hab. Rab no nkaus, koj mas tua phom no hab. Koj sim seb koj nyiam, koj sim seb koj tua cas hab. Kuv xws li kuv tua ID no yom, kuv tawm ntau hab, muaj phom no, pw ntshav ces xws li tias rab no hab, rab tua li rab no muaj hab. Ces koj sim seb koj puas paub tua rau hab, zoo na tua yuav tua li cas. Sim lawm. Saib hab, ces tsom zoo saum no, ib nyuag saum toj saum no. Lub no hab yog lub dhia hab, lub no yog lub dhia, lub no yog lub dhia mus hab. Lub no yog lub ti ti mus los los, qhov no yog qhov tuaj, qhov no los yog qhov tuaj thiab, qhov no yog qhov pawj xab kiaus. Tab sis ib pliag zoj tej zaum yuav muab rau xab kiaus a los hab, ces saum no ces yog kod phom hab, kod phom saum no, qhov no yog pov mos txwv hab. Thiab qhov no zaum. Thoob tim no, tus tim no twb muaj ib tug neeg ne, tus dawb dawb ntawm na ua tua tus neeg ntawm koj. Qhov tod na, Chan Di tseem tua hauj li qub ha. Ces khiav thiab tua nraug kiag ha. Tau li yam ko ha. Lub tua yog lub, ces lub ntawm koj yog lub khiav. Thaum twg tsob no tua ha, tua sab tom no ha. Ok ha, ok ha, ho kuv ces kuv yuav tua tib rab khaum yaj no ha, rab khaum yaj no mas tua raug me aiv ha. Ces yog koj tua ob rab no ces koj muaj nkaj tua yeej kuv lawm ha, yog tias ua zoo koj ua zoo tua ha. Ces saib ha, saib Chan Di puas tuaj yeem yuav nqa tau nyiaj no. Ib daim ha, ntawd ces kuv au ha, kuv yuav pe xaum ha. Ok, yog ntawd ces sib ntsib lub zog ha, thaum kuv twb tiam tua laib kuv li ha. Ok, ok na, zaum no wb kuj tham kas xeeb hoob los ha, khaws koj lub, ces xuas tuaj rau kuv ha, xuas tuaj ha. Seb kuv tus yog tus twg koj nco tau, tus kab hauv qab no thiaj pom kuv. Ces kuv tus yog tus es, kuv tuaj ha, yog ces kuv kuj nyaib mus rau sab tim no ha. Ces zaum no ces kod lawm ha. Tsis muaj ces kuv tua rab no, tsis muaj rab ib. Tsis paub li. Tsis noj li, yuav tsis laib kuv. Tsis muaj. Tsis noj li. Tsis noj li. Ua cas lub twg los lub tsis noj li. Noj, noj. Tsis noj lub qub, kuv nyob sab no Chan Di. Tuaj sab no, kuv nyob sab no. Tsis noj li. Tuaj sab no. Khib koom kawg. Kuv tus fan tsis paub txog cov phom na, yog tias rab twg yog ces rab ntawd yog xwb. Lawv tuaj pub kuv ha. Tsis noj li ha. Tsis noj li. Yuav iPhone. Noj kawg tsis mas nws ua lwm qeeb qeeb. Yuav iPhone tuaj, yuav iPhone tuaj. Yuav iPhone tuaj ha, yuav iPhone tuaj rau mam tua ha. Tuaj los muab tau qhov kuv nyob tom no, kuv nyob tom no. Rau iPhone tuaj rau kuv no. Kuv nyob kiag tom tej tom no, qhab na. Kuv nyob tom tej tom no. Khiav tsis, ua mas tua, ua mas tua. iPhone los kuv. Tso li. Khaws tsis laib ha. Tua, tua, tua. Kuv tus fan lub xov tooj kov tsis noj li ha, kov tsis noj ib qho li ha. Yuav laib ha ntau no. Kuv yuav yuav kev phom lawm. Ne, nws tsis noj li ha, tej thaum zoo no ces kuv yuav yuav kev phom. Tsis laib li ha, ne tsis noj li ha, kom tsis. Muab tua nram qab pawg, nab tua. Tsis tuaj tua ha, koj kaj yeej ha, cas ruam loj loj. Tab sis kuv yuav lawm ib rab lub xoom na ha, yuav lawm yuav kev lub xoom tuaj txog kuv sib phom no tua, tsis nyob kom tau li no, khiav tsis laib kom twg li ha. อะไรฮะ Neb tiag ha, 20 ib co tab sis mas khiav tsis laib li ha kuv lub. Yog tias nej tsis ntseeg saib ha, kov tsis noj li ha. Nyem lub tua no tsis noj li ha. Ne, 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 ne. Li no ces Chan Di ua kaj yeej lawm ha, li no kuv xav tias kuv ces kawg nag dua li ha, kawg dua li ha. Nyob pem toj pem no tsis tuaj tuag li, ces koj mus ntshai tuag na. Cov li los ruam tiag tiag na, xam maj tsis laib khiu na. Phab los no xam maj tsis laib khiu. Ua cas li ua. Ua, li no ces tua tsis laib li hab. Ua, li no ces tsis pom kuv xab kiav hab, cov li tsis tuag li hab, yuav zoo li no. Alai a. Yuav phom hab, yuav iPhone hab. Yuav tsis laib li hab, ua, kov tsis noj li hab. Kov tsis noj li hab, yuav iPhone tuaj rau kuv, cov li nqa iPhone tuaj, tsis noj li hab. Ua, kuv tsis pom koj vim tias koj tsis tawm li pom. Kuv nyob puag pem ub pem no hab, puag pem lub tsev pem no ub tsis noj li hab, kov tsis laib li hab. Ua, lem sab xis zog thiaj pom hab. Ua, swb kiag li hab kuv. Ua, dua nab khaum hab. Ua, tsis tau hab li no, pem toj pem no, pem toj pem no, pem toj pem no. Tsis pom kuv na. Kuv lub kov tsis noj li hab. Kuv lub kov tsis noj, kuv cas pom koj dab los. Koj tsis pom hauv kuv. Cas tsis yog koj los, kov tsis noj li hab, tuag li hab. Yeej kov tsis noj li hab, kov tsis mus li hab, saib hab. Saib kuv lub fan tsis paub txog cov phom na, yog tias rab twg yog ces rab ntawd yog xwb hab. Tsis tau laib tua li tab sis mas cia li swb li. Vim rau qhov tias kuv lub fan lub xov tooj kov tsis noj li hab, kuv tsis paub leb ces kov tsis noj li hab, tab sis tsis khib kov hab, kav liam hab, swb ces tau tias swb lawm xwb na hab. Os, thiab yog tias tseem noj hab, nws tsis laib, nws tua tsis laib kuv ib teg li hab, kuv tsis tau laib tua li hab, qhia ncaj na. Cia li swb yooj yim yim. Au hab, au hab. Koj, zaum no hab yog wb kuj mus ua hoob los hab, ces kuv kuj swb hab, vim rau qhov tias lub xov tooj kuv leb ntawd nws tsis noj li hab, kuv tsis yog cov khoom ces kuv tsis paub kov li hab, ces swb koj kuj swb hab. Ces zaum no kuv mag tham, kuv yuav mag tham ntsej muag yom. Ces tom qab ntawd hab yog wb mam li los xab lus hais tias clip no wb ceeb dab tsi thiab dab tsi thiab hab, thiab hauv Free Fire ne lawv muaj dab tsi update tuaj thiab na hab. Ok hab, zaum no ces mus saib kuv tus fan tham kuv hab. Yog nyob nyob twb tsis tau tua tsi li, cia li tias yeej thiab na, yuav tau nyiaj mus dawb dawb li na. Ces hliv rau. Nyob ntawm koj hab, tham kom koj zoo siab kiag hab, yuav au npaum cas los au hab, tab sis mas yuav tsum tau muab txoj phuam no coj los. Tsis npaj kom nws txhob poob. Au ib a. Ua, lub peb no yog lub kuv yuav los mus tua game na. Au ha, zoo li cas? ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้ Tab sis mas nws lub xov tooj tsis noj xwb na. No hab ces siab ntev hab, nyiaj hab, muab nyiaj rau Cas Ntis ua ntej na, tseem rau Cas Ntis tias kuv dag. Nws yog tus yeej tab sis kuv laib cov ntau. No muab tiag tiag kuv tsis khwv rov qab, kuv tsis hau rov qab no, kuv yeej nqa cov nyiaj, kuv yeej mus rho cov nyiaj no nqa tuaj li kiv tsab kas muab siab hab, kom nej nkag siab li ntawd hab. Ces yog li ntawd yog wb kuj mus los mus qhia hais tias ces hab, ces no yog kuj los mus qhia hais tias seb GM update kiv tsab kas dab tsi dab tsi tuaj na yog GM kuj update ຄຳສູງ season ໃໝ່ tuaj hab yog nws kuj muaj ntau ntau tsav ntau yam, muaj ມໍເຕີໄຊ los muaj ສູດຜູ້ຍິງ ສູດຜູ້ຊາຍ muaj rab niag spec thiab los thiab muaj ກະເປົາ tej xws li yav tag los yog seb leej twg xav laib no los kuj ຮ່ວມ kiv tsab kas nrog wb ces kuj nqa wb cov phev coj mus ເຕີມ thiab yog. Qhov ntawm no hab yog GM kuj yuav ແຈກຕົວລະຄອນຟຣີ ເທົ່າສຸດວັນທີ 1 ຈົນເຖິງວັນທີ 9 ເຮົາ GM ກູຢູ່ ແບບລັອກອິນຈະຫັດໄປເປ້ນົວ ຫຼິ້ນໄປສີໄປເປ້ນົວ ວັນທີ 9 ຈະໂມ ວັນທີ 1 ຈະໂມ ກູຢູ່ຫັດຟຣີຮະ ຫັດຟຣີກ້ອງຕົວລະຄອນນະຮະ ສຽງຕື່ເດ ຈັ່ງຊິຕ້ອງຫຼິ້ນນະ ຢ່າ ກູມາຫຼິ້ນ ກູຈັ່ງຊິຕ້ອງຫັດນີ້ຮະ ກູຈັ່ງຊິຕ້ອງຫັດນີ້ຮະ ຈອນຕະນໍຮະ ຈອນຕະນໍຈະກູຢູ່ ນີ້ຈູຕ້ອງເຂົ້າກັນໄດ້ ຈອດໂທເຄິນຕະນໍຮະ ແບບລັອກອິນນະ ນີ້ລັອກອິນ ເຮົາຈະນີ້ນະ ຈອດໂທເຄິນນະ ທີ່ລູກເຊຍຕອນນີ້ມັນສຳຄັນແຮງເກ ນີ້ກູເຂົ້າເຮົາ ຂໍນີ້ສຳຄັນແຮງເຮົາລອງຮະ ເຈ ນີ້ມາທີ່ເຈົ້າຫຼອງເຂົາເນາະ ນີ້ມາທີ່ເຈົ້າເປົາເຂົາເນາະ ເຈົ້າເປົາເຂົາເນາະ ເປົາເຂົາເນາະ ຕາ ເດມານີ້ ເດມານີ້ເຈົ້າຈໍ ເຈົ້າກ້ອງນະຮະ ມາເຈົ້າຈໍກ້ອງນະ ເຈົ້າລອງເປົາ ເຈົ້ານີ້ກາດສຸ່ມຕົວລະຄອນ ກາດອັບເວວຕົວລະຄອນແຕ່ເນາະຮະ ເຮັດແຕ່ນີ້ ກາດເປົາຜົງແຕ່ນີ້ ໂທເຄິນເປົາຜົງແຕ່ເນາະຮະ ເອົາດິ ມົວເຈົ້ານີ້ກ້ອງ ດາວໆ ແຕ່ເນາະຮະ ເຈົ້າລອງເປົາເຂົາເນາະ ຫຼິ້ນແຕ່ຮະ ດຽວກໍ ໂອຊອງຕັນເຕົ້າ ເທົ່າກັນນະ ໂອຊອງຕັນເຕົ້າ ເຈົ້ານີ້ ເຈົ້າແທ້ໆ ກໍເຄີຍສະໜັບສະໜູນເລີຍ ດຽວຕິດຕາມລອງຕາເລີຍ ຕອນເຕ້ນະ ກູກູຢູ່ອົວເຕ້ຄລິບກໍ ດຽວຈະຫຼໍ່ເຈຊາເນາະຮະ ກູກູຈັ່ງຊິຕ້ອງເປົາ ດຽວຢູ່ສາຄອນເທັນ ຫຼືຈະລອງໝູ່ອົວເດຮະ ເທຍ ເທົ່າກັນນະ ເທຍ ເຈົ້າລະ ເທົ່າກັນເນາະ ເທຍ ຢາກເຕຍລະຕື່ ຈິຢາກກາເຈົ້າລະຫາບອ ຕື່ນເພັດເດີເຈ ຕະກາກົດມືໃຊ້ ເຈົ້າເລ່ເດີ ເຈົ້າເລ່ເທຍເຕຍ ຕະຫຼອດເດີເຈ ຢາກເຈົ້າເລ່ເທຍເຕຍ ຕື່ນເລ່ຕື່ນເພັດຢາກເຕຍລະຕື່ ຕື່ນເຕົ້າເລີເນາະເຈ ຢາກຈູອອນລາຍຕົວໃຄເທຍເດີ ລະຢາກເຕຍອອນລາຍຕົວຕື່ນສອງຕົວ 020 912 9200 ນະຮະ ເອົາ ຢາກລະຕື່ເດ ດຽວຊິຕ້ອງ ຊິຢາກກາເຈົ້າເດ ເຈົ້າເລ່ນເດ ຢາກລະຫັດຕື່ນເພັດລະເກົາ ເຈົ້າກາມືໃຊ້ຮະ ເອີ ອົງທີ່ຊົງຊາວຮະ ເອົາ ຢາກລະຕື່ເດ ດຽວເຕີມລາຍຢາກອອນລາຍຕົວເຄຍ ຕົວສອງຕ້ອງ ອອນລາຍຕົວເຄຍເດີຮະ ຕົວສອງຕ້ອງ ຕົວທີ່ກູຫາຍເທົ່າລອງນະຮະ.